falle eich bod chi eisiau gwybod sut mae defnyddio hwb, nawr ein bod ni gyd yn mynd i fod yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol yn Google, neu'n eich porwr chi tybiwch mewn hwb, ac wedyn cliciwch ar yr un ucha. A wedyn ar y top fan hyn mae'r botwm Cymraeg. Os ydych chi eisiau newid yr iaith i Gymraeg, cliciwch ar hwn. A wedyn cliciwch mewn gofnodi. Ac ar y sgrin mewn gofnodi, rhowch eich manylion chi mewn, neu manylion eich plentyn chi. Mae'n bwysig cofio cynnwys y darn @hwbcymru.net. Dyw'r darn yma ar ben ei hunan ddim yn ddigon. Mae eisiau'r @hwbcymru.net bob tro. Nesaf, a wedyn rhowch y cyfrinach i mewn. Bydd e'n glanio chi wedyn ar y dudalen flaen, a mae Google for Education, mae dau le, gallwch chi naill ai wasgu ddewislen fan hyn, clicio fan hyn, neu ar y prif sgrin, gallwch chi clicio Google for Education fan hyn. A bydd e'n glanio chi wedyn ar eich, weithio mae'n mynd â chi'r sgrin yma, a mae eisiau rhoi'r eich manylion @hwbcymru chi mewn unwaith eto, a wedyn bydd e'n glanio chi yn y Google Classroom, a byddwch chi'n gallu gweld dosbarth eich plentyn. Mae gen i nosbarthiadau fan hyn, ond byddwch chi'n gallu gweld dosbarthiadau eich plentyn chi.